Dai, bilisa. Mayong hapon. Mo, great ko nimo sa imong birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May naot ko dahil pili nga sa imo ang adlaw nga natauhan karong adlaw manghinaot ko nga tagaan ka og taas pa nga kinabuhi nga manghinaot po ko nga ang imong mga pangandoy nga matuman nga maapabuton pa ka sa taas pa nga kinabuhi imong mga pangandoy. O salamat po dai pili nga naabot pa ka ining imong adlaw nga natauhan. O karon salamat kayo nga birthday nimo manghinaot ko nga malipay ka sa imong birthday sa imong adlaw nga natauhan. Salamat. Bye-bye Pili. Okay. Hi Day. Happy birthday Day. Hinaw ang akong i-wish nimo, hinaoton ta nga tagaan ka kabiskay ka mas sa kalawasan o hinaoton ta nga magmalipayon ka sa imong adlaw nga kasumaran sa imong natawhan. O uban sa imong mga igsoon diha. O uban usab sa imong pamilya nga magmalipayon. O katagan ang akong i-wish nimo hinaoton ta katagaan ka og kabiskay ka mas sa kalawasan o gataas nga kinabuhi o dugang pang birthday. Ngunta ang Dios magauban sa kanunay kanimo sa imong pagpanarbaho. O akong mahinaoton ta kuday nga anta ang Dios magauban kanimo o ayaw wada ang paglawom sa pagdaragad ngadto sa Ginoo. Ang Dios sa tanan ang atong kadangpan. O usbo nako happy birthday, happy birthday, happy birthday. Salamat. Hi, hello sister Pili, happy birthday. Alam ko na matulungin ka na tao. Sana marami ka pang matutulungan. Bye-bye. Day, please kung mahimo, taga-apakagtas ng kinabuhi, pabutol pa sa sunod katuigan birthday nimo, kay ang Ginoo muhatag nimo og taas pang kinabuhi, gumikan nga ikaw usa ka maluluyon og Dios nun, o mahigugma sa imong silingan, o mahigugma sa imong mga sa Ginoo. Kung mahimo, ang Ginoo muhatag pa nimo og taas nga kinabuhi, ug kabaskog ka sa ilawan. Sa lahi pang katuigan. Day, happy birthday, Day! Small message. Happy birthday, Day! Happy birthday! Ang Diyos na mamahan, mag-uban kinunay kanimo. Ilang yung hatagan ka, daghang pang mga katuligan, mga pusin ng buhi. O ang Diyos na mamahan, mga panlangin, nadto sa imong mga anak o kaisunan. Day, happy birthday! Kanimo, salamat, ilabi na kayo, na ikaw maging hatagon sa imong mga kaigsuon. Daghang salamat sa imong paghatag kanamo og mga grasya. Usbon ko, happy birthday. Day, isa. Birthday. Mahinaot nga ang amahan na kanunay nimo nagpanalangin sa matag takna og oras og adlaw og bulan og tuig nga ikaw tagaan og taas nga kinabuhi ug mayong panglawas sa kanunay ang langit ng amahan sa kanunay nagpanalangin kanimo naghatag nimo kusog og kaligon sa imong lawas ug ingon man sa imong mga hunahuna nga unta nga ikaw nanaka sa taas kami na masobos manginaot nga imo kaming lingion sa kanunay day kami nag sige nimo og handom nimo kanunay adlaw sa tanan. O kami tanan dire gimingaw nimo. Ayong taog inusa pa ka mabot, antong mari ka dire kay haron mag-usa na po taog balik. O mauro today, daghang salamat, happy birthday. Hi sister, happy birthday. I love you. Bye-bye. Hello, Auntie Plisa. Happy birthday, te. More birthday to come. Amping ka diha. Kamo diha nasa layo. Amping kanunay. God bless you.
Salamat sa tanan nga salamat nga sa imong kaayo kanamo, sa imong tabang kanamo. Nami tanan imong pamilya. Dako mig pasalamat nga naa ka nga among iyaan nga silbi isip po namo nga among ginikanan sa imong mga pagumangkon. Thank you kay te. Happy birthday. More birthday to comes. Good health. God bless you. Amping mo dia, amping ka dia. Salamat kay te, salamat sa tanan. Happy birthday to you. Thank you. Happy birthday kaw. Karong May 11. May tagaw nga dagang pang birthday mabot sa imong kinabuhi daw. May tagaw nga imong birthday. Ang takang kagmang lawas ug tas kinabuhi. Ang tagaw mapadayon ang imong pagka may natagon, imong pagka maayo sa nga ikaw. Ang grasya ang panalangin kanimo. Happy 50 years anniversary birthday sa kuya daw Pilisa. Happy birthday kaw. Sa imong birthday dagan birthday mabot sa imong kinabuhi. Ikaw ani sa imong andibo sa imong birthday nga dagan pang birthday mabot sa imong kinabuhi. Ika 50 anyos nimo daw sa gagmay patagaw ang antod naidara nata inani ilapya ko mag naalay maggamit ta sa gagmay paging bata magkalagbayay mga unta sa luay ang atuang pagkaon itong postunong daon saging ang katuanay ikan sa elementary hantod sa tunaw ta sa elementary nag-uuban nyo hantod karon ng inanay yapon sa imong birthday ang among panalangin na sa imong birthday nga dadampang birthday mabot sa imong kinabuhi. Happy birthday, Agaw Pilisa. I love you, Agaw Pilisa. Happy birthday, auntie, sa akong pinakagwapa nga iyaan, pinakasiksi nga partido na akong pagkaliwat. Tao na lang yun niya, birthday man din mo. Ay! Happy birthday! Unta, magmalipayon kasi mong adlaw nga natauhan, o tatagan ka sa atong amahan nga makagahom, nga taas nga kinabuhi. Enjoy your day, auntie! Hablas! Pauli na kay man, bagbudots na tang duha, masayo na tag emergency. Bye! See you soon! Happy birthday, Mami Lan! I love you! God bless! Happy birthday, te! Hinaot nga tagaan pa kasog kinabuhi sa ato ang amahan makagagahom. Be strong. I love you, te. And once again, happy birthday. Mwah. Hi, Mami Lan! Happy birthday pag-amping sa trabaho. I love you. Happy birthday, Mami Lan, pag-amping sa trabaho. Bye-bye, Punting. Bye! Happy birthday sa kuan. Ika-50 anyos. I miss you. Happy birthday, te. Naot nga hatagan pagkag daghang katuigan. Happy 50th birthday. Amping mo permi. Hi, te. Happy birthday. Wishing you a very happy birthday and a year filled with love, good health, prosperity, and stay beautiful, te, as always. And thank you so much. More birthday to come. Happy birthday, Te Pilisa. Na tatagan pagkagdagang kinabuhi sa atong labang makagahom o more blessings. Amping always, happy birthday. Happy birthday, Mila. God bless you always. Love you. Hi, Auntie. Today is your special day. So I would like to greet you a happy birthday and wishing you all the best. Stay safe, Auntie, and God bless. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Auntie Pilisa. Wish na mo sa imong birthday na tagaan pagtaas na kinabuhi uban sa imong mga pamilya ug tagaan pagkapis kay nga panglawas ug tagaan pagka daghang blessings sa imong kinabuhi. Pasalamat ni o sa among greeting dirigikan sa pamilya ni Herio Del Toro. Happy birthday and God bless all. Salamat, I love you.
Happy birthday, pagkasimpintan mo. Ayayanin dah. Hinatunta nga, tagaan kag dagan bang katuigan. Ha? O, manginag ko nga, magkita rin tapuon po. Nga, unta, magka-banding ta direct po. Ato tas balay ni Yoyon Mongkol. Kay, ato ta sa inyong gihimo nga balay ni Yoyon Mongkol. Ha, dai please. Ha, hinatunta ta nga, mag-usan po tato direct. Sige. Ayan nga, igit ka, pang birthday mabot sa imong kinabuhi. Hinaot me, maskin layo rata. Madagan pa ang katuigan nga maabot sa imong kinabuhi. Happy birthday. Salamat sa imong Salamat. Salamat kay grasya nimo nga imong gihatag diri namo sa imong pinatagon. Sa imong pagkamayo. Go! Happy birthday. Happy birthday, go! Oh, karong May 11. Imong May 11, happy birthday. Manginaot ko nga daghang pang mga katuigan maabot nimo. Manginaot mo ko nga ang imong negosyo diya, imong trabaho, padalanginan mo ta sa labaw na ito mga gaom nga ang ako lang nga ang kita pa kay gagaw ang gusto na ko nga pagminalay lagi usag usa kana ra gyud gaw wanang ako lang manginaot ko nga ang Ginoo padalanginan ka sa imong birthday maabot ka birthday nimo kana ra gyud ako gikaglit nimo gaw daghang salamat advance happy birthday gaw I love you gaw. Hi gaw, happy birthday nimo gaw. Naligan nga bapaw datos sa Qatar. Happy birthday gaw, sana gaw dami na kinabuhi, ay lawas, kain sugaw. Sana gaw, magkano ka taas nga kinabuhi. Sana gaw gaw. Salamat gaw, happy birthday gaw. Happy birthday. I love you gaw. Hi gaw, happy birthday gaw. Ayo na gaw, happy birthday. Salamat kayo gaw. Malaikat, kanya tanon. Gaw, ikalimping anong December gaw. Apat. Mayong pagsaulog sa imong anak na tawag, Debilisan. Naot nga day, naot ka, magaan ka sa akong babang taong buka kinabuhi. Iskay sa imong paglawas, karong sa karunan, matamot ka sa imong waitsog, inaasa din sa Pilipinas. Naot ang Diyos, magapanalangin ganimo ba sa imong waitsog. Na magkanunayon sa simbahan, alagad sa Ginoo. Naon ka ang Diyos magauban kanimo, nagaan ka sa labas. Lugang bating po sa happy birthday dahil. Salamat. Hi gaw! Agaw ng guwapa, ang wapilisan. Happy birthday gaw. Kaya makasabisyon sa imong anak, imong pamilya, o unta sa Ginoo ang hindi mo lang kinabuhi. Katulad daw, ang pingulihan sa Qatar, nahabang manunay sa Ginoo, ang Ginoo mga pwede din sa Ginoo. So, katulad daw, happy birthday! Salamat! Happy birthday! Happy birthday, Bilisan. Ilcoro, salamat sa pagmahal namo. Nga walay pag-usap ang imuang kinaiya. Imong mga kinaiya, gihatag nimo sa imuang mga igagaw, utob sa nagkinahanglan nimo, imuang kitabangan. Salamat. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Inaot ko nga dili mausap. Inshallah. Alhamdulillah. Auntie, happy birthday. I love you. Mamila, happy birthday. Hello, Mamila. Happy birthday. Hey, isa, happy birthday. Ang pinakot ang kami, katagang ko sa may panglawas. Kung ribin na sa dugang Pasko. Kung kuban sa imong pamilya sa mga anak. Happy birthday. Day, isa. Hi Auntie, just wanted to greet you a happy birthday. Wish you more birthdays to come and good health and stay beautiful. Hello po, mamatiin ko lang po ang pinakamaganda at pinaka-sexy kita sa buong mundo. Bilisan del Coro. Happy celebration of life. Sana dadagdagan pa ang mga blessings na dating sa buhay mo. Tapos mag-ingat ikaw lagi dyan kahit malayo pa man. Mahal lang pa rin namin at mga
pamangkin mo, dito. And I wish you all the best. Blessings more. And happy birthday. Love you. Hi, Mami. Hi, Mami. Ang gabi git lang ninyo og happy birthday. And God bless you as always. And more birthdays to come. And I love you. Thank you. Sige, ikaw na. Bitan, Mami lang. Happy birthday. Happy birthday. Mami lang. Mami lang. Love you. Love you. Thank you. Bye. Bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday sa ako ang ayaan nga pinakagwapa and pinaka-sexy. Auntie Plisa. Happy birthday, te. Wish na ko nga tagaan kag taas nga kinabuhi ug dugang katuigan sa imong birthday. And manghinaot ko nga magmalipayon ka uban sa imong mga igsoon diha. Magamping mo kanunay og ayaw kalimot sa pagampo nga ubanan mo sa inyuhang daily nga paglakaw din ha. And sana mabusog mo kami dito sa Pinas. And once again, happy birthday. Stay pretty and stay nga mahinabangon. Ikaw dayon. Happy birthday, Mamila. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday sa'yo! Happy birthday, Tipili sa hinaute, nagtagaan ka o kaas na ginabuhi o kapiskay sa imong panglawas o ginaw kong tate, ngay padayon mo imong kamangyatagon o kamanggilulong o sa imong pamilya. Happy birthday, te! Happy birthday, te! Hinaut kasi nagtagaan ka kag mahal ang lawas o kapiskay sa imong ginabuhi o amping kanunay diha sa imong trabaho o napot kay naghamatagan sa imong pagpanikaw diha. I love you, ate. God bless. Happy birthday, te! Hinaut nga magpadayon ka sa imong kaayo o kami nag-ampo kanimo kanunay tagaan pagkagtaas ng kinabuhi. Salamat kaayo sa tanan nimong kaayo. Happy birthday, God bless. Happy birthday, te. Pagkagtaas ng kinabuhi sa Ginoo aron nga makatabang pa ka sa nanginahanglan kanimo. Hinaut pa nga tagan pa ka og daghan pa katuigan sa imong birthday. Happy birthday, Auntie Krisa. Happy birthday to you. I love you, Ante. Bye-bye. Happy birthday, Auntie. I wish you all the best in life and amping mo dira permi. Once again, happy birthday. Happy birthday. Bye, love you. Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Hey. Happy birthday, ma. Wishing you all the best and best of everything. And wishing you good health. And thank you for the love and support financially. More blessings to come and more birthdays to come. May God give you a long life to live. And stay ready. Enjoy your day. Adios! Happy birthday, Ma. On your special day, I just want you to know how much you mean to me. I wish you have the happiest birthday. May your birthday be filled with all the joy and happiness you deserve. I love you, Ma. Amping kadiya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi, Mother! Happy birthday! Na-surprise ra ka sa mga greetings nila. Warag yun akong makaya. Akong ampo lang sa Ginoo nga tagaan kag taas-taas na kinabuhi aron maabtan pa nimo yung mga apo sa tuhod, labi na ni Dudong makadagan pa na siya spoon car sa sintangan ing tawon na magamping kada kanunay lang palabi og diet ing tawon, you know, mo na gid imong lawas da anak pagpalit iliwat be kang lulamina. Ug salamat sa tanan, wala man nimong gipasagdaan sa wala man gani minimum na atiman sa pagbata hangtod pagdako. Wala minimo pasagdae kami ni Gigi. Salamat kayo na mga kana palangdaan.
dako na kay mi masalamat sa Ginoo kay gitagaan mi og inahan parihan nimo. Bahalang maldita, dragon isog, babaon, anatanan, full package. Palangga pud mi. Dili pag yun dalo. May natagon kaayo, mga pagkaanak, pagkaiyaan, pagkaapuhan. Salamat sa tanan ma. Happy birthday. God bless. Miss you. See you soon. Bye-bye. Hi, Mommy. Happy birthday. Salamat sa namnan, Mami. See you soon, Mommy. Love you. Amping ka diyan, Mami. See you soon. Ma. Hi, Mami. Happy birthday. Salamat sa mga namnan, Mami. Amping ka diyan, Mami. See you soon, Mami. Love you. Happy birthday.